Helo, chi di gweld y Tebot? Y jes, da chi fel ia, mae'r gwmpas mae'r rwlach. Na, na, Tebot Piws. He? Y grŵp, canu, band. O, mae yna bydda drewllyd afla na, a swnllyd ar y naw wedi mynd rwan i fanna, te. Na'n rŵr, boys. Ysgol mae'n dda yma. Sioi, boys. Hei, Dews. Pwy yw'r ionc yma? Ei, chi yn sôn fel yna, dim ond dwy gân sy'n ni, Johnny Jones a Tyrddi Ffwrdd, ydych chi? O, mae gyna fi gân, fysa chi licio clywed hi? O, rwy'n mynd nôl i llan ddein i olen. Rwy'n dal y ten cynta o'r me. Rwy'n mynd nôl i llan ddein i olen. Canis yno mae fy seith fe me. Dach chi'n licio i? O, na, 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 dw. Wel, diolch yn fawr i chi am y croeso, a iechyd a chi gyd, eh? Ia, gael weid bod yr elw o'r arddwes mae i gyd yn mynd at achos da heno. Ie, fi. Na, jyst joke bach te bod, oedd yn tyfe, ie. Reit, nawr te, na, mae'r elw mae pus nhw'n bapur o fi. O, mae'n i fynd i elusen a chlon ma ysgol ar iaith Robert Hubert Jones o'r llan. Wy'n siŵr sy'n achos da. Bant yn ni a Johnny Jones. John Jones, yr hogyn pren, Martha Dew, y lad i wen, Caryl nos o dan y nende, Johnny Jones, y lad i wen. Na'r poen, Johnny, gweithio'n gael y defo cyn a hi, mae o'n Caryl lad i wen, efo'i galon. Mae'r trwy'r pethau i fi ddod i'r gogledd i gael. Siw! Siw!